Ahee, na mamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha hi ta hi kha vulavula hi Dr. Joe Shirimani na Hlavu the Gupta. Yeah, so previously n'wina a mi nga yi vonangi video liya a ni fike ni khavhara ni kombisa hi laha Dr. Joe Shirimani a va ri ku rhobeni ka Hlavu the Gupta ku va a ri producer ka risimu leri nga kona ra Captain Mashele ra ni rahinyana so leswi nga fika swi ni hlamarisa hikuva a ni fike ni vona ku tsala ku produced by the very much the god and Dr. Joe Shirimani ku ri ke yena Hlavu the Sikiza Sikiza hi yena a endle swilo hinkwaswo a chele ti-voice hinkwato Dr. Joe Shirimani u fika a yi nyiketa yona that song yi fika yi chela voice ya yona and then na rolling ntsena ya so na update after sweswo la ni nga swi tsala ku as ku se yo nyuma Dr. Joe Shirimani hikuva yi swi vona ku yi expose-wini and video leyi yi ri ku trendeni swinene leyi ni nga yi endla ni ta ni vekele ni ta ni yi vekele ka link ka top comment ya so hi fike hi vona Dr. Joe Shirimani ka siku ra namuntlha ra ti 11 September yi fika yi tsala ku Captain Mashele ka YouTube big ups to Hlavu the Gupta and the Gout your touch is amazing guys. Okay, la mi langutisa kambe ku ni hlayeni ku yini laha. Big ups to Hlavu the Gupta and the Gout. Ma swi vona musi loko ku ri a ku na a va na ti-doubt ta swilo leswi swa video leyi ni nga yi endla mi twa ku a ni nga ri sure swilo leswi Hlavu the Sikiza a swi vula hi leswi vito yini big ups to Hlavu the Gupta and the Gout so swa ku Dr. Joe Shirimani a yi swi tiva ku Hlavu hi yena is part of the producers so hi swesweswo a ka ha na leswi ni nga ka ha na do ni justify anything hi sweswo swi tsariwini kwalano Hlavu the Sikiza hi yena part of the producers hi swo sweswo ma swi kuma yena so vukungundzwani byi exposini so ni vona swi ri kahle loko va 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 n'wi recognize Hlavu the Gupta so hi nga vula tani ku hayi ha khensa Dr. Joe Shirimani so ko xota ku va tlhela va lunghisa na le ka video liya ni vona onge za ku swi cinciwa la a va ha va lunghisa la va katsa na yena ka video leyi e a va va n'wi katsa na yena Hlavu the Gupta swi kota ku va kahle loko ku ri a mi nga za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. U vula ku nga borha.